Ассаламу Ӏалайкум, бусалба йижарий, вежарий. Аса кхайкхам бинера, кхана 8-чохь нохчийн меттан де ду, нохчийн мотт бекабисала аьлла йина мероприятие яра бераша цуьнан. Шо чекхдолуш цу берийн хаарш, уьш муьлхачу тӀегӀан тӀе бевлла, берашна хӀун Ӏемина, хӀун ца Ӏемина, мел шайн нохчалла цаьрга карлаелла а хоуьйтуш. Тховса хӀара чоь, вай диаспора чохь хӀара чоь кечйина, тхо хӀинца дӀасадоьлхуш дара. ХӀинца хӀара агӀо оха кечйина зударшна ю, зударшна а, берашна а охьаховшуш. И агӀо оха божаршна кечйина ю. ТӀаккха хӀорш, хӀара суьйлаш ю, хӀокху тӀехь вай нохчийн даарш хир ду, жижиг-гале далахь, чӀепалг далахь, уьстагӀ, корта ког балахь, шадерг нохчийн даарш хир ду оцу тӀехь дерш. ХӀокху тӀехь, суьйлаш тӀехь вай нохчийн хьалхара вай Ӏадатехь долу духарш хир ду. Хуьлура и тӀеюхуш долу нохчийн божарийн чуӀа, хуьлура и нохчийн гӀабали, хуьлура и нохчийн шаьлта, тур, нохчийн шен-шен цӀераш йолуш вай нохчийн суркхуй. Дуккха а вай нохчийн хьалхалера шен йолчу кхаба ялахь а, аша хьаеанарг вай хӀун меттиг тӀе охьайиллар ю, уьш берашна йовзар ю, баккхийчарна а, кегийчарна а, массарна а, йойшучарна карлаелла ю, ца хуучарна хӀун ю хуур ду. Ткъа иштта тховса кечйина оха, Дала мукъалахь, иншааллахӀ, кхана Ӏуьйранна, и Ӏуьйре дӀаихканчул тӀаьхьа 12 сахьт даьлча, оха и мероприятие йолийр ю, шуьга ма-аллара, школе оьхуш вуй, ваций аьлла а дац, ша мел дерг кхайкха а кхойкху, неӀарш йиллина а ю цу денна. ТӀаккха и бераш чекхдолуш хьана цу берашна Къуръанаш луш сагӀина, юха цу берашна церан кхиамаш чекхбовларе хьаьжжина, царна цхьа сертификат барамехь кечдина, церан хааршна иштта кечйина кехаташ а дара тхан. Иштта и болх бу оха тахана бинарг. ТӀаккха и Къуръанаш а хӀокхуза лаьтташ ду, берашна дӀадала кечйина а ду уьш.